nii palju inimesi ei ole kuskil varem salvestusel olnud , nii et saaks seda soojaks tehtud , kohe endale üks aplaus ka . nii muidugi hoidke kogu saate salvestuse ajal , et pärast televiisoris oleks ka kõigil rõõmus näha , et inimesed on aktiivsed . ma natukene selgitan , milline meie tänane õhtu välja näeb . see kestab umbes 2 tundi , see on 2 vaheajaga ja nagu saade on märgatud , Eestis rahva hääl , siis rahval on võimalik sisuliselt igal hetkel sekkuda . me oleme kogunud küsimused ja teemapüstitused rahvalt , nii tänavatel , sotsiaalmeedias , meile on helistatud , me hakkame nende küsimustega ja teemadega järjest minema . meie esimene plokk , mis kestab on umbes 45 minutit , ongi nendel teemadel peamiselt ja kui keegi tahab midagi nagu sõna sekka öelda , siis võib seda julgelt koha pealt teha , kui tahab koha pealt küsida , siis andke märku , ma tulen mikrofoniga sinna . seejärel tuleb väike vaheaeg ja siis tuleb üks-ühele küsimuste voor , ehk siis me oleme kogunud küsimusi konkreetselt erinevatele kandidaatidele ja küsimus läheb ainult sellele kandidaadile